Má tá Ghaeilge le maireachtáil mar hanga pobl, sin chéad sprioc a chas a bheith gúnaí na túsáte thuirt go na réachtanis atá na daoine atá labhairt na Ghaeilge go leithúil a ggóthaigh san éagsúla. Beidir goil siad labhairt na Ghaeilge mar hanga baile, beidir goil siad labhairt na Ghaeilge sa ggóthaigs éideachais agab, beidir goil siad labhairt na Ghaeilge ar an láthair fostaíochta nó tríd na gréasan hóseilta agab. So cha muid gúnaí túsáte thuirt op sin agus na takeachtaí a chur ar fáil a heastins ó na daoine sin le gur féidir le hob leannacht a raibh i maireachtáil an saola agab trí Ghaeilge. Agus an rud atá gceist leis na takeíochtaí sin, na go meach na takeíochtaí chéanna tar fáil trí Ghaeilge agus a tar fáil trí bhéarla go na daoine tá labhairt béarla go leithúil. Má tá stechas amach le fichiigh faoin géad go phobal na Gaeltachta ina omláine ina gcainteoirí Ghaeilge, agus an sin go bhfuil muidir feiceáil nach bhfuil ach defaoin géad go na daoine óga ina gcainteoirí maithe Ghaeilge. Léironn sé sin go bhfuil titim suntasach a tarló in sna hísgrúpaí. Tá gá le taide leanúnach las mugan déon áibh íonar na ceisnaí seo, agus tá géargáis tar lom go níonach an réaltas cinenne gur chóir institút teangólaíoch nua a bhunú le tuairt faoin na ceisnaí seo ar bhun leanúnach.